Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nendaba yokuthi iKaizer Chiefs ke ithe yafaka ugoalkeeper wabo pha uBontle Molefe kwilowuni mlone lapha elaqela leLeicester City, iqela ke elikwedivision engezantsi, iqela ke elithe labe ke lichole noNkosana Mbutho obesuka pha kwi-development eqela leKaizer Chiefs pha ku-DDC. Umfana omdala naye ulowunelwe iLeicester City noBontle Molefe ongugoalkeeper weqela leKaizer Chiefs ke bathe bamlowunela pha kwela qela ke leLeicester City. Ezi ndaba ke zivela emveni kokubana ke umfana omdala okwathi ke wafumana ipromotion pha kwiqela leKaizer Chiefs ngo-2019. Nawukhumbula kakuhle into yokubana ke lo goalkeeper lo semncinci wapromotwa pha ngo-2019 ena-17 years umfana omdala. Zakade alithole ke thuba lokuzibonakalisa pha kwiqela leKaizer Chiefs elikhulu kwi-senior team ke ngamanye amagama. Umfana omdala uzothi ga ngoku de wabe ke ufumana eli thuba lokulowunwa ikange athi azibonakalise bambone ke abalandeli into yokubana ke uphethe ntoni na esandleni. Iphinde ke le nto ke baphulaphula ke kujongwe noogoalkeeper ebekhompitha nabo pha. Umzekelo unumber 1 goalkeeper weKaizer Chiefs uzothi ga ngoku nguBrandon Peterson, kube nguBruce Vuma, kube le nkwenkwenyana kwaFiance Ntwari ke oogoalkeeper bakhoyo pha kwiqela ke leKaizer Chiefs okwangoku. Uthi wathi ukujonga ke mhlawumbi ke bathe xa bethelekisa babona into yokubana ke bobe bamlibazisa uBontle into yokubana ke bamlindise ekubeni kusekho goalkeeper babini, uBruce Vuma kunye ke nale nkwenkwenyana yakwaFiance Ntwari besalinde indawo yabo pha kuBrandon Peterson. Babona into yokubana ke ngcono bamlowunele umfana ke ufumana igame time uzohlala pha ke kwela qela ke Leicester City le season yonke ide yophela epha kuyo kumfana omdala. Ibona iKaizer Chiefs ukubana ke yenzani na kwisizini ezayo. Abaninzi ke bathi ke noko kusingathi lo mfana ke ngeke wagcina abe ngunumber 3 pha kuqala leKaizer Chiefs kukhululela Ntwari ahambe ofumana amadlela ahlaza. Abanye bathi ke no ngeke wagcina ukhululwa pha uBruce Vuma. Ndifuna ke ndiva pha kuni ke baphulaphula into yokubana ke nina nithi ngakukhululwe omphi na ugoalkeeper, kodwa kuBrandon Peterson akanokhululwa ke ngaphandle kwamathandabuzo akho lapha akhoyo, ngoba iKaizer Chiefs uzothi ga ngoku ime ngoBrandon Peterson. Icekwa lele pha ke kuBruce Vuma nalapha ke kuNtwari lokubana ngomphi na bekumele uba ke uvule indlela avulele uBontle Molefe. Thina ke xa siyiqwalasela le meko noba kusebenzise pha i-experience ke imanagement eKaizer Chiefs laa nto yokubana ke ungafumaniseka into yokubana xa kuthe konzakala pha uBrandon Peterson kofuneka ke kufike indoda enamava. Mhlawumbi ke uBontle Molefe baye bamcinga into yokubana ngenye imini awuza kulimala uBrandon Peterson kuthi xa ungena yena umfana omdala mhlawumbi kwenzeka iphutha ibethu kakhulu iKaizer Chiefs. Abantu abaninzi baphetha sebelahlekelwa lithemba pha kuBontle Molefe. Mhlawumbi ke bacinga into yokubana mabebe bomkhulisa kwezinye itim afumane umcimbi game time mfana omdala akhule ngokasebholeni, then emveni koko ke baphinde babe ke bayamlanda. Sazi nathi ke baphulaphula, kodwa into ebalekile into yokubana ke uBontle Molefe ulowunele pha iqela leLeicester City ke baphulaphula. Ndifuna ke ndive kuni ke nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.